192-ken, Kupuji Kam, o Dibata, kupuji kesetianNdu. Kupuji Kam, o Dibata, kupuji kesetianNdu. Raduken soraku capi, kupuji me gelarNdu. Kupersembahken ende-enden mbaru raduken kerina anakNdu. Ersurak meriah dem keriahen ukurku puji me gelarNdu. Kam Tuhan penampat, jadi me ingan kecion bas geluhku. Kupuji Kam, o Dibata, Kam si ngkawali aku. Kam me kap kuta bentengku, si engkelengi aku. Kupersembahken ende-enden mbaru raduken kerina anakNdu. Ersurak meriah dem keriahen ukurku puji me gelarNdu. Kam Tuhan penampat, jadi me ingan kecion bas geluhku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengket me kita ku perenungen tapi refleksi i bas kita ngelakoken kebaktin Kamis si Badia berngi enda. Mari ras kita ertoto, gelah tuhu-tuhu ngasup kita ngaloken Kata Dibata, ngantusisa ras ndalankenca. Mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan Dibata kami. Idah kami arah pustakaNdu si badia. Uga Kam megenggeng, Tuhan kami Yesus Kristus, ngalaken kiniseran guna nelamatken kami. I bas kami ngelakoken kebaktin Kamis si Badia berngi enda, metedeh kal ate kami guna ngaloken KataNdu. Gelah tuhu-tuhu ngasup kami ngusih perbahanenNdu, Tuhan kami Yesus Kristus. Seh maka tetap lit kiniteruken ukur i bas kami, tetap lit kesetian kami erkiniteken man baNdu. E mbabai kami tetap erdalan i bas dalanNdu, encidahken kekelengenNdu. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken KataNdu. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca. Gelah tuhu-tuhu KataNdu enda mpeteguhi pengarapen kami, petetap ukur kami, mpelimbarui keleng ate kami i bas jabu-jabu kami. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, ras aloken kami KataNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si aloken kita i bas renungen kita ngelakoken kebaktin Kamis si Badia berngi enda, ibuat kami i bas Johanes 13 ayat 1, 7. Johanes bindu 13 ayat 1 seh 17. Ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. Ituruh judul perikop, Jesus Murihi Nahe Ajar-ajarNa. Sada wari ope wari raya Paskah, enggo ieteh Jesus maka seh paksana. ItadingkenNa doni enda janah mulih Ia ku BapaNa. Keleng kal ateNa teman-temanNa i doni enda, janah seh ku kedungenna tetap ateNa keleng. Jesus ras ajar-ajarNa sangana man berngi. Iblis enggo erdahin i bas ukur Judas anak Simon Iskariot guna ndayaken Jesus. Ieteh Jesus maka enggo ibereken Dibata kuasa kai pe man baNa. Ieteh Jesus pe maka Ia reh i bas Dibata nari, janah nandangi mulih ku Dibata. E maka tedis Jesus. ItangtangiNa jubahNa, jenari ibentingkenNa uis, itamakenNa lau ku bas sambung, jenari iburihiNa nahe ajar-ajarNa, janah ilapNa alu uis si ibentingkenNa. Asum seh giliren Simon Petrus, nina Simon Petrus man Jesus, "O Tuhan, Kam kin arusna si murihi nahengku." Erjabap Jesus man Simon Petrus, "Si Kubahan genduari e la iangkandu, tapi pagin tangkas kap man bandu." Ngaloi ka Petrus, "Asa ndigan pe la kubere iburihindu nahengku." Tapi nina Jesus man bana, "Adi la Kuburihi nahendu, lanai kam ajar-ajarKu." Ngaloi Simon Petrus, "O Tuhan, adi bage kin ola nahengku saja burihi, tapi burihilah tanku ras takalku pe." Nina Jesus, "Kalak si enggo ridi, enggo kap bersih kerina kulana. E maka lanai bo perlu ia ridi. Nahena saja ngenca perlu iburihi. Enggo bersih kerina, sekalak ngenca lang." Enggo ieteh Jesus ise si nandangi ndayaken Ia. Perbahan si e me maka nina, "Kam enggo bersih kerina, sekalak ngenca lang." Kenca dung iburihi Jesus kerina nahe ajar-ajarNa e, ipakena ka mulihi jubahna ndai, jenari kundul ia ku inganna. Kenca bage nungkun Jesus nina, "Iangkandu kin kai tujunna si Kubahan man bandu enda ndai? Ikatakenndu Aku Guru bage pe Tuhan, payo kap si ikatakenndu e, sabap tuhu me Aku Guru dingen Tuhan. Dage, adi Aku Guru dingen Tuhanndu enggo murihi nahendu, patut pe maka kam siburih-burihen nahe. Enggo Kubahan si man usihenndu, gelah banci ibahanndu bagi si enggo Kubahan man bandu e. Kukataken man bandu, si tuhuna la lit budak belinen asangken tuanna, labo suruh-suruhen belinen asangken si nuruh ia. Genduari enggo ietehndu kerna si enda. Malem tuhu-tuhu atendu, adi idalankenndu i bas geluhndu." Enda me kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, sikataken bujur man Dibata. Ipadanken Tuhan kita bengket istilah Tri Suci Ibadah. Bengket masa-masa Tuhan Yesus ngalaken kiniseran seh kari ku kekekenNa. Tep-tep kemungkinan besar enggo semal megiken kata ngelai. Sudah biasa kita mendengar atau mengucapkan kata pelayanan. Bahkan di dunia bisnis sekalipun, kata pelayanan enggo megati si begi. Customer service, service center, after sale service. Bahkan terkadang, bila urusan mau lancar, ada yang memberi uang servis. Ma bage. Adi kita masuk sada toko, misalna toko sepatu atau toko tas, megati kita disambut bak raja, ntah pe ratu, ma bage, senyum manis dan tegur sapa yang ramah oleh si pelayan toko tersebut. Arahna kita, temanina kita keliling-keliling i bas toko e, ku ja kita, ku je ia, siap memberi informasi yang kita butuhkan. Dan semua itu lakokenna dengan sikap hangat dan hormat. Tapi kai si terjadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, adi enggo keliling-keliling, sudah melihat-lihat, tapi la lit si cocok, la lit si tukur? Kai kira-kira? Banci jadi mungkin enggo jadi pengalamenta, sikap pelayan toko tersebut berubah menjadi dingin, berubah menjadi acuh tak acuh. Bahkan mungkin dengan bibir mencibir serta sorot mata menghina. "Huh, nggak punya duit aja bikin capek gue aja." Mungkin begitu, mungkin pengalaman kita begitu. Engkai berubah sikap pelayan toko e? Erkiteken kita la mereken keuntungan man bana. Dari sikap ramah menjadi mencibir. Dari senyum hangat menjadi acuh tak acuh. Karena kita tidak memberi keuntungan kepada mereka. Dalam dunia bisnis, pelanggan adalah raja. Usahakan sekali melayani sebaik mungkin, membuat pelanggan senyaman mungkin. Tapi terkadang itu dilakukan selama si pelanggan masih dapat diharapkan dan menguntungkan. Kalau begitu, perpulungen kekelengen Tuhan, Di sini pelayanan itu sebenarnya demi kepentingan siapa? Siapa yang diharapkan melayani siapa? Jawabannya amat jelas. Pelayanan versi bisnis kebanyakan adalah melayani kepentingan sendiri. Swalayan, self-service. Selagi kam bere keuntungan man bangku, aku akan memberikan kehangatan, kenyamanan, keramahan kepada kam. Tapi pelayanan itu tidak seperti yang dilakukan Tuhan. Bukan pelayanan bage si kehendaki Yesus. Yesus tidak pernah merumuskan secara terperinci definisi ngelai. Tidak pernah merumuskan secara rinci. Tapi si lakoken Yesus e me labo mengumbar kata-kata, tapi langsung tindakan. Labo terjeng teori, tapi langsung ku prakteknya. Dan itulah sesungguhnya pelayanan. Pelayanan adalah tindakan atau aksi, bukan rumusan atau formulasi. Salah sada tindaken ngelai si lakoken Yesus e me mburihi nahe ajar-ajarNa. Ope nadingken ajar-ajarNa ras mulihken ku BapaNa. Bas bahan si oge kami ndai, Johanes 13 ayat 1 ikataken, Sada wari pe Hari Raya Paskah, enggo ieteh Yesus maka seh paksana itadingkenNa doni enda, janah mulih Ia ku BapaNa. Ayat 3, ieteh Yesus maka enggo ibereken Dibata kuasa kai pe man baNa. Ieteh Yesus pe maka Ia reh i bas Dibata nari, janah nandangi mulih ku Dibata. Ieteh Yesus maka enggo ibereken Dibata kuasa kai pe man baNa, maka Ia nandangi nadingken ajar-ajarNa. Kerna si e, sepertinya Yesus meninggalkan sebuah wasiat. Apa yang dilakukan Yesus? Ayat 4. E maka tedis Yesus, itangtangina jubahna. Jenari bentingkenna, itamakenna lau ku bas sambung, jenari iburihina nahe ajar-ajarNa, janah ilapna alu uis si bentingkenna. Itu wasiat yang mau Tuhan Yesus tinggalkan. Tapi kai si lakuken Yesus e erbahanca ajar-ajarNa kemamangan, membuat murid-muridnya terkesima, tak dapat menerima, protes. Pantas seorang guru membasuh kaki muridnya. Pekerjaan hina. Ini tugas budak. Ini tugas seorang hamba. Bahkan adi ibandingken ras Imamat 25 ayat 39, i je isuratken, "Adi temanndu kalak Israel si tading ideherndu jadi musil kal, semaka idayakenndu bana man bandu jadi budakndu, la banci isuruhndu ia ndahiken dahin budak. Sekalipun dia menjual diri sebagai budak, selaku la bereken dahin, tidak bisa dia diperbudak." Dan itu membawa superioritas tersendiri kepada kalak Jahudi. Bagi kalak Jahudi, pembasuh kaki bukan satu kewajiban, bahkan itu suatu tindakan merendahkan diri. Tindakan merendahkan harga diri, maksud kami. Bagi kalak Jahudi, mbasuh kaki e suatu tindakan merendahkan harga diri. Yang harus basuh kaki adalah budak. Budak e pe i bas bangsa non-Jahudi. Budak e i bas bangsa kafir nari. Atau okelah bas kalak Jahudi. Tapi yang membasuh kaki itu perempuan atau anak-anak. Lelaki dewasa Yahudi no way. Pantang basuh kaki. E si lit i bas pemahaman kalak Jahudi. Tapi justru posisi ini yang diambil Yesus. Posisi yang lelaki dewasa orang Yahudi tidak mau mengambilnya. Karena ada harga diri, pride, kesombongan, kecongkakan. Kalak Yahudi gitu loh. Oh, jangan macam-macam dengan orang Yahudi. Pilihan Tuhan. Ada kesombongan seperti itu. Tapi posisi itu yang diambil Yesus. Itu yang membuat Simon Petrus kaget. "Tidak, Tuhan, sampai kapan pun Engkau tidak membasuh kakiku. La pernah Kam asa ndigan pe la kubereken Kam mburihi nahengku." Tapi kai nina Yesus, "Adi la kuburihi nahendu, la kam atan jadi ajar-ajarku." Perpulungen kekelengen Tuhan. Yesus sengaja melakukannya wasiat yang Tuhan tinggalkan sebelum Ia ninggalken ajar-ajarNa. Ia melaksanakan tugas seorang pelayan. Ia mendemonstrasikan seorang pelayan. I bas ayat 12 ikataken, "Kenca dung iburihi Jesus kerina nahe ajar-ajarNa e, ipakena ka mulihi jubahna ndai jenari kundul ia ku inganna." Kenca bage nungkun Jesus man ajar-ajarNa, "Angkandu kin kai tujunna si Kubahan man bandu enda ndai? Mengertikah kamu apa yang telah Kuperbuat kepadamu?" Pertanyaan ini menunjukkan bahwa Yesus ingin murid-murid menangkap apa yang tersirat. Pertanyaan ini menunjukkan bahwa Yesus tidak ingin murid-murid hanya sekedar melihat sebuah pertunjukan, melainkan menemukan prinsip kehidupan. Itu yang Tuhan Yesus mau tinggalkan. Ope tadingkenna ajar-ajar, ajar-ajar punya prinsip kehidupan. Apakah itu? Prinsip apa yang sedang diajarkan oleh Yesus Kristus melalui pembasuhan kaki? Perpulungen kekelengen Tuhan, pembasuhan kaki mengajarkan sikap rendah hati. Dan sikap rendah hati itu terlihat dari bentuk pelayanan kasih dan pengampunan kepada sesama. Erkiteken keleng kel ate Yesus ajar-ajarNa, maka la ciga atena mburihi nahe ajar-ajar. Ayat 1b, keleng kel atena teman-temanna i doni enda janah seh ku kedungenna tetap atena keleng. Sedangkan simbol makna pembasuhan kaki yang kedua pengampunan. Engkai? Erkiteken, bukankah Yudas Iskariot pe ikut iburihi Yesus nahena? Banci sinen i bas ayat 2. Iblis enggo erdahin i bas ukur Judas anak Simon Iskariot guna ndayaken Yesus. Sinen ka ayat 11. Kam enggo bersih kerina sekalak ngenca lang enggo ieteh Yesus ise si nandangi ndayaken Ia. Tapi nahe Yudas la silahken Yesus. Nahe Yudas pe burihi Yesus. Itu prinsip hidup yang Tuhan Yesus mau katakan. Adi kita, adi enggo segat ateta temanta, sada matawari pe ateta kang, apai ka ndadap nahena? Apai ka mburihi nahena? Perpulungen kekelengen Tuhan, melayani orang lain dengan kasih mungkin tidak terlalu susah, karena memposisikan kita sebagai seorang penolong. Ada benih kebanggaan di sana. Sebaliknya, mengampuni orang lain memposisikan kita sebagai korban. Kita disakiti, tapi kita mengampuni. Ada rasa amarah, ada rasa benci. Tapi e si perintahken Yesus. Ayat 13, "Ikatakenndu Aku Guru bage pe Tuhan, payo kap si ikatakenndu e, sabap tuhu me Aku Guru dingen Tuhan. Dage adi Aku Guru dingen Tuhanndu enggo murihi nahendu, patut pe kam si buri-burihen nahe. Enggo Kubahan si man usihenndu gelah banci ibahanndu bagi si enggo Kubahan man bandu e." Yesus mewajibkan kita untuk melakukan apa yang telah diteladankan-Nya. Kewajiban, bukan pilihan. Tak bisa tawar-menawar, harus. Yang harus kita lakukan di sini bukan berarti lalu setiap hari kita murihi nahe perbulangenta, murihi nahe anakta, tidak. Prinsipnya adalah bagaimana kita memiliki kerendahan hati, mau mengasihi dan mengampuni. Sehingga kita tidak cenderung menuntut untuk dihormati, dihargai. Tidak cenderung menuntut dimengerti, tetapi kita mau peduli, mau melayani, mau berbagi, mau memberi. Perpulungen kekelengen Tuhan, melayani di mata dunia ini sama sekali tidak seksi. Di mata dunia ini sama sekali bukan pekerjaan bergengsi. Yang bergengsi di mata dunia ini adalah dilayani, mendapatkan posisi jabatan tertentu sehingga dilayani dan dihormati. Setiap datang terbentang karpet merah. Itu yang seksi di dunia ini. Itu yang gengsi di dunia ini. Oleh karena itu, melayani membutuhkan kerendahan hati dan penyangkalan diri. Dalam dunia yang mengedepankan kuasa dan takhta, kerendahan hatian menjadi semakin langka. Kalaupun ada, hal itu seringkali dipandang sebelah mata. Beberapa bahkan menyamakan kerendahan hatian dengan kebodohan dan kelemahan. Kesombongan lebih dipuja, keangkuhan dijadikan raja. Tapi Yesus datang ku doni enda untuk menyediakan sesuatu yang berbeda. Menjadi manusia adalah perendahan diri bagi Sang Pencipta. Dia datang bukan hanya untuk menjadi manusia, tetapi untuk menjadi hamba, hamba bagi manusia. Bagi isuratken i bas Matius 20 ayat 28, Anak Manusia si isuruh Dibata reh labo guna ielai, tapi guna ngelai, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Kenapa kita gagal selalu menjadi teladan? Karena terkadang melayani itu hanya sebatas kata-kata. Kita lebih pintar berargumentasi daripada bermeditasi, merenungkan bagaimana kedekatan kita dengan Tuhan. Kita lebih banyak berbicara daripada berbuat. Oleh karena itu, di ibadah Kamis si Badia berngi enda, silakoken me kari i bas jabu-jabunta pembasuhan kaki. Ini simbol perpulungen untuk kita ngusih Tuhanta Yesus Kristus, meneladani Yesus. Dengan simbol kita membasuh kaki, i ja si tertua membasuh nahe isi jabu. Itu mau mengatakan ada kasih setia, ada kerendahan hati, ada saling mengasihi, ada saling mengampuni, ada ketulusan, lit kebujuren i bas jabu, lit kesehatian, sada pengenehen, sada pengidah, sehati sepikir. Orang yang rendah hati menempatkan orang lain jadi perhatiannya, tidak mencari kepentingan sendiri, sebaliknya menempatkan orang lain dalam perhatiannya. Perpulungen kekelengen Tuhan, sieteh Yudas Iskariot, salah seorang dari 12 murid Yesus. I bas Johanes 12 ayat 6 isuratken, maka Judas si njemak perduitan, pemegang kas kebutuhan Yesus dan ajar-ajar si 12. Selama 3 tahun ia bersama-sama dengan Sang Guru, menjelajahi jalan-jalan berdebu sepanjang Palestina, menyusuri tapian Danau Galilea, mendaki jalan berbukit menuju Yerusalem, berdoa, belajar, memecah roti bersama-sama. Ini berlangsung dari hari ke hari, minggu ke minggu, tahun ke tahun, selama lebih kurang 3 tahun. Bukan waktu yang pendek. Oleh karena itu, kita tidak dapat mengatakan bahwa hubungan Yesus dengan Yudas adalah hubungan yang dangkal, hubungan yang tipis, hanya menyentuh permukaan. Pasti ada hubungan batin antara mereka. Tapi kenapa Yudas mengkhianati Yesus? Mengapa? Bagaimana setan sampai bisa menguasainya begitu rupa? Kok bisa-bisanya Yudas berlaku begitu? Injil Matius 26 ayat 14 sampai 16 menuliskan begini. Kemudian pergilah Yudas Iskariot kepada imam-imam kepala, ia berkata, "Apa yang hendak kamu berikan kepadaku, supaya aku menyerahkan dia kepadamu?" "Apa yang hendak kamu berikan," nina Yudas man imam-imam kepala, "supaya aku menyerahkan Yesus kepada kamu?" Lalu mereka membayar 30 uang perak. Dan mulai saat itu, Yudas mencari kesempatan yang baik untuk menyerahkan Yesus. Mulai saat kapan perpulungen? Mulai saat kapan Yudas bersedia melakukan apa saja untuk bisa membawa Yesus kepada imam-imam kepala untuk ditangkap? Mulai ketika dia berkata, "Apa yang hendak kamu berikan kepadaku? Apa yang kudapat?" Ketika kita punya pemikiran, "Apa yang hendak kamu berikan kepadaku?" Hati-hati perpulungen. Bisa jadi kita mengorbankan kebenaran, mengorbankan prinsip, mengorbankan iman, mengorbankan kesetiaan, mengorbankan harga diri. "Apa yang hendak kamu berikan kepadaku?" adalah motivasi penjilat, motivasi pengkhianat. Tapi Yesus memperkenalkan motivasi yang lain. Bukan apa yang hendak kamu berikan kepadaku, tapi Yesus katakan, "Apa yang dapat kuberikan kepadamu, nakku? Kai si banci kubereken man bandu, nakku?" Dan Tuhan Yesus mereken kesahna. Berngi, ope denga Yesus itangkap. Berngi enda, Kamis si Badia. Igengken Yesus ngenanami kiniseran guna keselamatenta. Lukas 22 ayat 42 sampai 44 nina, "O Bapa, adi banci pedauh min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenNdulah jadi, Tuhan." Teridah me man bana sekalak malekat i Surga nari si pegegeh ia. Perban bage getemna pusuh Yesus, e maka reh gegehna ia erbebe i bas pertotonna, semaka panasna naktaken ku taneh bagi taktek darah. "Mberat kal e, Bapa. Tapi labo peratenku, Tuhan, labo kai ningku kai kualoken, tapi kai si banci kubereken, gelah anak-anak si nikelengiNdu banci selamat." Em Kamis si Badia. Yesus setia ngalaken perbeben. Kiniseran, perpulungen kekelengen Tuhan. Marilah siusih kai si enggo ilakoken Tuhanta Yesus Kristus. Sibenaken i bas jabu-jabunta. Ada kerendahan hati di tengah keluarga kita. Saling mengasihi, tidak saling membenci. Saling mengampuni, tidak saling mendendam. Masih adakah akar pahit di tengah-tengah keluarga-keluarga kita? Satu atap, tapi tidak satu hati. Ras-ras kita tading sada rumah, tapi hati sudah jauh. Malam ini Tuhan mengundang kita. Jangan biarkan roh Yudas mengkuasai kita. Ula nari nindu, "Bapa kami tengah jabu Mamre kami." Ula nari nindu, "Moria kami." Ula nari nindu, "Permata kami, anak-anak kami, apa yang hendak kamu berikan kepadaku?" Tapi mari kita belajar dari Tuhan Yesus. Apa yang dapat kuberikan untuk kebaikan keluarga ini? Mari kita sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah. Ada ketulusan, kebujuran, ras kesetian i bas jabunta. Jadikan Filipi 2 ayat 3 sampai 4 jadi prinsip keluarga-keluarga kita. Ula ibahanndu kai pe erpalasken kerangapen ntah si erpalasken ukur meganjang. Tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si deban. Ula kel iakapndu ulin kam asangken kalak si deban Mamre kami. Ula kel iakapndu ulin kam asangken kalak si deban Moria kami, Setun kami, Permata kami. Ula keperlundu saja ngenca iperdiatekenndu Permata kami, KKR kami, tapi perdiateken pe keperlun kalak si deban. Janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingan sendiri, tapi kepentingan orang lain juga. Hari-hari gini, perlu ada pemulihan kasih di tiap-tiap keluarga. Jangan sampai cinta di tengah keluarga jadi hambar, hanya karena ada yang tidak sesuai, hanya karena ada yang tidak kita harapkan. Jangan jadikan keluarga-keluarga kita hancur. Yesus sudah mau mati untuk menyelamatkan kita. E maka i bas waktuna kari bengket me kita pembasuhan kaki. Arapken kami banci lakoken e i tengah jabu-jabunta untuk kita mau katakan, "Kam orang tua kami, basuhndu nahe anakndu. Kam perbapan, basuhndu nahe nande tengah jabu anak-anak." Erpalasken kai? Keleng kal ateku kam, anakku. Keleng kal ateku kam, ndeharangku. Keleng kal ateku kam, kempu-kempuku. Em asam tanggeluh. Em ulunta ndalani kegeluhen enda. Kebencian dan dendam adalah beban yang melelahkan. Tanggalkanlah keduanya di kaki Tuhan, agar perjalanan hidup kita menjadi ringan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, tadingkenNdu pedah ras usihen guna lakoken kami. Guna kami saling merendahkan hati. Guna kami sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, la sipandang punjuten. Benaken kami i bas jabu-jabu kami. Sampati kal kami, Tuhan. Berikan kami hati yang taat dan setia. Seh maka kami banci tetap ngalaken kegeluhen enda, alu tetap ngusih Kam, Tuhan kami Yesus Kristus. GengkenNdu kiniseran e, nggit Kam mate kayu persilang, guna nelamatken kami. Berat tuhu si ialakenndu, tapi erkiteken kelengna atendu kami anak-anakndu, alakenndu kerina e. Berikan kami hati seperti hatimu, Yesus, setia, beriman, dan melakukan kehendak Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, i bas paksana kari, lakoken kami me pembasuhen kaki. Simbol kami mengikuti perintah Tuhan. Ngusih Kam, Tuhan Yesus. Biarlah dalam pembasuhan kaki ini bukan sekedar ritual, bukan sekedar seremoni, tapi sungguh-sungguh kami mengingat Yesus mengasihi kami. Maka ketika kami membasuh kaki isi jabu kami, kami mau katakan, ada cinta Tuhan di tengah keluarga kami. Ada kasih sayang Tuhan di tengah keluarga kami. Kami mengasihi lebih sungguh, karena Tuhan lebih dahulu mengasihi kami. kami mengampuni lebih sungguh, karena Tuhan lebih dahulu mengampuni kami. Dan kami melayani lebih sungguh, karena Tuhan lebih dahulu melayani kami. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pertoton kami, reh kami ku Kam. Enggo aloken kami kataNdu. Bujur Bapa. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Enggo sialoken kata Dibata, genduari mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petuariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kita si ni gereja banci kita kundul. Bengket me kita ku pembasuhan kaki, kam si i rumah arapken kami enggo sikapkenndu baskom ras kain guna ngelap nahe isi jabu si ibasuhndu. Bas rumah kari kam si tertuana kal si mbasuh nahe isi jabu, kenca si e yang paling muda membasuh nahe bapa kah atau nande si enggo ndai mbasuh nahe isi jabu. Perlebe kari kami, simbol Tuhan Yesus mbasuh nahe ajar-ajarNa, kami mbasuh nahe BPMR. Kenca si e BPMR ncidahken nerusken ajaren Tuhan e mbasuh nahe perwakilen perpulungen e me perwakilen pengurus PJJ. Kenca si e maka kami mbasuh nahe si ngelai i gereja enda raduken ras kam. Kam pe mbasuh nahe isi jabu i rumah. Jadi kami lebe mbasuh nahe BPMR, kenca si e BPMR mbasuh nahe perwakilen ngawan ni perpulungen e me perwakilen pengurus PJJ, kenca si e kari maka ning kami banci kita pe bas jabu-jabunta, radu ras kita ncidahken usihen Tuhan Yesus enggo silakoken, radu ras kita ngusih Tuhanta Yesus Kristus, i je kari kam i rumah membasuh kaki. Jadi, tahap ketiga. Mari perpulungen i bas kami ersikap guna mbasuh nahe ajar-ajar Tuhan si iwakili BPMR. Rende kita, Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku, kita menene nomor 335 bait si pemena siendeken dua kali. Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, berngi tangkap. Berekenna pedah guna kita peteruk diri ras setia nandangi Ia. Ieteh Tuhan maka kerina kuasa enggo bereken man baNa. Tadingkenna. Tapi guna si e cidahken Tuhan usihen man banta. Iburihi Tuhan nahe ajar-ajarNa, tandana Ia keleng nandangi kita. Maka berngi enda, gambaren Yesus mburihi nahe ajar-ajarNa. Maka kami, Pendeta Runggun, mburihi nahe Tuhan, e me BPM. Mburihi nahe serayan Tuhan, e me BPMR. Kam perpulungen i rumah ras song leader ngendeken melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Yesus lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Yesus lebih dulu mengasihi kepadaku. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Yesus lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Genduari tandana kita nerusken kai si enggo lakoken Yesus. Maka serayan Tuhan akan mbasuh nahe perwakilan. E maka mari man bandu perwakilan pengurus sektor, mari ku lebe enda kam. Maka nahendu ibasuh BPMR. Menghadap langsung ku BPMR kan? Menghadap langsung. Iya. Iya. Melayani lebih sungguh, maka mari kam BPMR basuh nahe perwakilan pengurus PJJ-nta. Banci benaken. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Yesus lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Kam kundul. Genduari mari perpulungen i bas masing-masing, i gereja kam, i gereja bas mima organis ras tim multimedia, ras kam perpulungen tengah jabu mari. Marilah sicidahken uga keleng ate Tuhan ku tengah jabu-jabunta. Pembasuhan kaki rumah masing-masing, mari sibenaken. Mengasihi, mengasihi. Agak renggang. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Enggo banci. Lebih sungguh. Yesus lebih dulu mengampuni kepadaku. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Sekali nari siendeken mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Gejapken e perpulungen Tuhan i tengah jabu-jabunta. Kasih Tuhan itu ada di tengah keluarga kita. Jangan lagi kita lupa dan lalai. Nyatakanlah itu dalam hidup kita. Damai Tuhan menyertai keluarga kita. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh nindu kekelengen Tuhan. Nindu Mamre kami, nindu Moria kami, nindu Permata kami. Mengasihi lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Kita mengasihi karena Yesus lebih dulu mengasihi kepada kita. Yesus lebih dulu mengasihi. Nyatakan itu di tengah keluarga-keluarga kita. Kami ini, Tuhan, kami mau mengasihi lebih sungguh. Mengasihi lebih sungguh. Sekali nari, Yesus lebih dulu mengasihi kepadaku, sehingga aku mau mengasihi lebih sungguh lagi. Yesus lebih dulu mengasihi kepadaku. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, tek kami maler keleng ate Tuhan ku bas kegeluhen kami, ku bas geluh jabu-jabu kami. Erkiteken tuhu-tuhu ate kami engkelengi tuhu-tuhu bagi Kam enggo engkelengi kami. Tuhan, pasu-pasu isi jabu kami. Bereken kesah kinirsadan ku tengah-tengah jabu kami. Bereken kemalemen ate, keriahen ukur. Enda me kami, Tuhan, enggo usih kami perbahanenNdu, tapi labo terjeng mburihi nahe ngenca, tapi tetapken kami bas ukur kami, lakoken kami si ngena ate Tuhan. Subuk bapa, nande, anak-anak i tengah jabu, si keleng-kelengen, si ajar-ajaren. Sada arih, sada ukur. Adi kami sehati sepikir, gua pe beratna baban geluh enda ngasup kami ngalakenca. Erkiteken sinalsal terang ras keleng ate Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen kami. Malerlah pasu-pasu Tuhan. Malerlah keleng ate Tuhan. Ku tengah-tengah jabu-jabu anak-anakNdu, si tuhu-tuhu berngi enda enggo ncidahken keleng ate Tuhan ku tengah jabuna. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sepaksana kita nehken pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, ibuat i bas Roma 12 ayat si pemena, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Ihirta ngendesken persembahen, rende kita, i bas Kitab Ende-enden 334 bait si pemena, "Tuhan kap si mpuna geluhta, gegehta Ia si merekenca." Tuhan kap si empuna geluhta, gegehta Ia si merekenca. Kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si njujurkenca. Ia kap perbanca kita sangap, tetaplah man Ia kita ngarap. Direh susah berena serpang pulah, tendi kula mejuah-juah. Si penangki pertoton persembahen ras syafaat, mari ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, sebab Kam si erkuasa nandangi geluh kami. Kam si mpuna geluh kami, gegeh kami pe uluna i bas Kam nari. Enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan, alokenndu persembahen kami enda bagi bo si merim si ngena atendu. Ajari gerejandu makekenca gelah reh tangkasna keleng ate Tuhan arah gerejandu. Janah pasu-pasu Tuhan si tetap maler ku bas geluh kami, pengasup kami guna nggejapkenca. Semaka tetap ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampal geluh kami. Susah senang, sehat sakit, suka duka, tetap kami ngataken bujur man bandu. Malerlah pasu-pasundu bas geluh kami, pengasup kami jadi pancur keleng atendu. Tuhan, pasu-pasu kegeluhen kami. Kam penalemen kami, Kam penundalen kami, Kam usihen kami, Tuhan kami Yesus Kristus. Semaka lit dame bas geluh kami, sangap kami ndalani geluh enda, erkiteken Kam Dibata kami. Mejuah-juah, sehat-sehat kami, Tuhan. Ras ipasu-pasu Tuhan pendahin i bas jabu-jabu kami, iberekenndu rejeki. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Sangap kal kami, Dibata penalemen kami. Pasu-pasu kerna rangkaian ibadah Paskah, Tuhan. Pagi lakoken kami me kebaktin Jumat si Mbelin secara live streaming jam 9 pagi-pagi. Ras i je lakoken kami lakon persadan si badia. Tuhan, ajari kami nikapken diri kami. Gelah tuhu-tuhu i bas kami mperingeti kematenNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, mbabai kami reh tetapna erkiniteken man bandu. La kami rate-ate nalani geluh enda, sebab keleng atendu e tuhu-tuhu mbages kal man kami. Iumputi kami ku wari Sabtuna, ngelakoken kebaktin Sabtu Pengarapen secara Zoom i bas jam 7.30 berngi. Tuhan si masu-masu. I bas kebaktin Sabtu Pengarapen ate kami muji Kam, nembah Kam ras penangkih toto kami ku Kam, si mbabai kami tetap dem pengarapen, amin pe erbage-bage kecibal geluh. Pasu-pasu Tuhan. Ras itutup kami alu kebaktin Minggu Paskah, Minggu Kemenangen, Tuhan Yesus si enggo mate e enggo keke i bas si mate nari, naluken kematen, si mabai keriahen ukur man kami, si petetap ukur kami ndalani geluh enda. Adi Tuhan ras kami, kai nari kebiaren kami? Pasu-pasu rangkaian ibadah Paskah enda Tuhan, pasu-pasu serayanNdu ras kerina si muat bagin, song leader, organis, tim multimedia. Gelah kerina erdalan alu mehuli, pasu-pasu pe ngawan ni perpulungenNdu, gelah tetapkenna dirina, sikapkenna dirina, meriah ukur kami pulung muji Kam. Sebab kai kin ertina kami erkiniteken man baNdu, Tuhan, adi la Kam keke i bas si mate nari? Em keriahen ukur kami, radu ras kami muji Kam ras merayakenca. Bujur Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan kerna kekelengen kami, Nande Intan Sembiring beru Tarigan, si genduari sangana irawat i Rumah Sakit Anggrek Mas Kebun Jeruk, ijadwalken jam 8 berngi enda ndalani tindaken medis guna kesehaten kekelengen kami enda. Tek kami Dibata sekawalna, Dibata si masu-masu, erdalan alu mehuli tindaken operasi ras mejuah-juah sehat kekelengen kami enda. Erkiteken pinakit si bas daging kulana enggo iagui i bas kuasa Tuhan. Bujur Tuhan, ertoto pe kami nandangi kekelengen kami bas pemulihen kesehatenna. Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti rasna ras kami Bapa Rivel Ginting. Tetap ukurna malem atena erdibataken Kam, sebab kuasa Tuhan ngarak-ngarak kegeluhenna. Tetap ia semangat, teneng tendina, salang pusuh perukurenna, meriah akapna ndalani geluh enda. Pasu-pasu pe keluarga si ngadep-ngadep. Bujur Tuhan, pasu-pasu kemahenNdu, serayan Tuhan, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, rikut pe tim multimedia, organis ras song leader, tim inventaris, tim verifikasi, sada arih sada ukur kami Tuhan. Sada pengenehen kami sepengodak sepengole, sitatang-tatangen i bas ngelai Tuhan. Bekerja sama ras ngawan ni perpulungenNdu, mabai kemalemen ate, teridah kemajuan pelayanan. Kami la sipandang pujutan, kami tidak bertanya apa yang kami dapat, tapi yang kami tanyakan, kai si banci bereken kami guna hormat kemulian man baNdu saja. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, terlebih i bas kami ndalanken rangkaian ibadah Paskah enda, Tuhan, i bas kerina ingan i doni enda, termasuk Indonesia. Erdalan kerina alu mehuli, pedah ukur kalak si atena ngerontangi, semaka tetap terpuji termulia gelar Tuhan, terjaga kesatuan negara Republik Indonesia, terjaga kestabilan sosial, ekonomi, keamanan, politik, amin pe erbage-bage nderpa bangsa kami. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, pemerintahan kami, aparat keamanan, tenaga kesehatan ras masyarakat Indonesia. Bersama Tuhan, damai nyata di tengah bangsa kami. Bujur Tuhan, pasu-pasu pe kami si ngelai i bas kebaktin kami si badia berngi enda, pengasup kami terus guna ngelai Tuhan. Berikan kami hati seorang hamba, taat dan setia melayani Tuhan. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, enda me pertoton persembahan ras syafaat kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sipeseh perpadanenta man Dibata, man banta si gereja enda alu mehamat idilo kami tedis. Perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nehken kekelengenNa alu setia, ngalaken kiniseran guna kiniulin geluhta. Erpadan aku, Tuhan, ateku setia i bas nehken kekelengen amin gia melala perbeben si man alanken. Tuhan ndilo kita anak-anakNa guna engkelengi geluhta, isi jabunta, sangkep geluhta bage pe sekelewetta, selaku tanda kita anak Dibata si erkiniteken. Erpadan aku, Tuhan, ateku setia i bas nehken kekelengen alu nggeluh meteruk ukur i bas jabungku ras sekelewetku. Sipebaguhi perpadanenta alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 296, bait 1 ras 2, Man baNdu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Man baNdu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, nggit si sampat-sampaten. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan, Mari ertoto kita bagi iajari Tuhan Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu nehken kekelengen alu meteruk ukur dingen setia nandangi sekelewetndu. Janah guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia menjadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Turang ning senina, kebaktinta enggo dung i bas berngi enda, sope lenga kita sirang i bas juma enda, mari sipakeken waktunta kentisik guna saat teduh, saat teduh sibenaken. Saat teduh enggo dung, man bandu perpulungen si gereja enda banci kam kundul. Bujur sikataken man Dibata, i bas berngi enda enggo banci sidungi kebaktin Kamis si Badia enda alu mehuli. Janah bujur ikataken kami man bandu kerina perpulungen si enggo muat bagin, si ikut i bas Zoom, bage pe sentabi kami adi ndai i bas Zoom lanai siat, tapi enggo ka sibuka i bas YouTube. Jadi bagem bujur kami man bandu pendeta kami si enggo nehken Kata Dibata man banta kerina, bage pe si muat bagin i bas berngi enda, terlebih man banta kerina BPMR, bage pe man bandu song leader organis ras tim multimedia. Pagi jumpa kita i bas kebaktin Jumat si Mbelin sibenaken jam 9, ula kita sitading-tading. Bagem ning kami tambahen momo i bas berngi enda, ras Salom. seperti bulu domba. Recording stopped.